akamise te amate. Iyo tupa ni baleta mje kalendo ime. Ama juri ime. Ama juri ime mche honga hitu. Sintex wa runso ni. Aku sintex wa runso ni. Sintex wa kuri chongo. Ah, gari jeo ni Christopher Roger yu ka. Christopher kwa kemi usho mashate. Ya vya mi usho mashate. Ya vya mi usho mashate. Kuza kumani mitu mani si. Christopher. Yego. Hano wako la kisi. Anje kwa kwa frashi anje Bruce Mayda. Mche mniko maguma. Waigo ni. Chao ta. Akajaje, aku kasa kuti zina tu kumbani zima na mimi tade. Wili zima. Wili zima na. Wili zima na diamante. Aku mara. Wili zima kula mukari. Ame, California is valid. California. California kuna kula mbalo. Mwana jamri kula tano, mungu mungu kwa kila koko. California is valid. Hey, vema kufasha kufasha. Urachano kuru ukate haribawi hari ura isimboka akate kujuru bone niungi hili rafuti. Kuru kana nisbo nuki akari. Tukamelezi na kachemo tini. Tukasa tulibasi hapo. Hatima na chana kumbasi na sija tanzwe mama diamanti ya mbesi wa hari wa tukaki nisi na ungo wa uishimi. Mbasi na sija. Hii? Ukarafana uyebe. Ukakuri tumani sila kakarangi. Kutu fashu za shaki zina jangami. Zina jangami. Oh, mwakamashi yu karifana jese mwumu ala rajese. Yee, karifana. Karifana. Karifana, tulaku uzraj. Karifana yakoza kese mwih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 
Namaje gukora rogana nta. Tarfana rare. Tujya gutanga amanota twigendere rero. Je kuba amanota ikaramanye abantu bose ba bitabiye saa. Twatanga amanota tugendere ukuntu bitaba. Eh, kwa discipline igaragarira cyane. Discipline iraza kukumo. Ekatwihutishe. Karamanye nayo je ariko nacyo. Nubundi ibibazo ntabwo bihinduka ni za bindi. Abahanzi bitwaye nabi baragaragara no munsi. Kuvuga ngo ni kata bya kata mu bishyire ku ruhande. Ngo ni kata. Ubu ni umuti uteza ngo kwa ngo ntabwo babitanze. Ngo rero biba byarangiye kera rega. Byararangiye. Ok. Ni ku icumi. Ubu ni ubwo abahanzi. Izari mbonyi. Yesu ni umwami ndahari. Atandatu ku icumi. MC Tino. Yo, Rwanda, Rwanda, Rwanda. Abiri. Si taxi. Apona, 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 apona. Oza, si mbuta. Bravan, Ivan, Bravan. Oui. Bravani. Oui. Marina? Bodyguard, bodyguard! Bodyguard. Atandatu. Jire Senore. Ni cyarwa barwa turutse hejuru yitanga ku bwa kugute hejuru ndaga na Jire Senore tanaze rami mari cyane. Zero. Very nice. Yeah.